Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay sa laang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! At the good news ko kan ka, Bursyulakan. Ay nawaw, anya ti good news mo, tinay bakay? Agtugaw ka pa'y Anya tayo ibagamo na niya tanay. Excited ako na makangag no niya man dahil good news mo. Matuloy ti flight ko, lakay. Lukas ta, matuloy yan di pa nag-abroad mo bakit? Wala kay. Ay, kamaudyanan na. Congratulations bakit? Makapag-abroad ka matay. Wala nga rod, matulungan ka matlaangan. Makaurnong taadagos no kastoy laang, lakay. Saan ako na marigatan bakit? Kumusta nga ipalipulsyo? Nag-flight mat gaya man, di bakit mo? Ay nawaw, hindi pa napalabas-alawas pare. Di adan impawit na akwalta. Awan pa'y pare, awan pa'y makabulan na. Sa bagay saan na pa siguro ang nagswildo? Saan pa'y pare? Bayam, no da ipawit ni bakit ko? Ilibre kan to pare. Laita siya kaya't kuken ka pare. Managpalabol ka. Ay wala. Dagas, nagbaling nga imutan niya. Awan kaya, amang ano ada tibakan titi pagtrabahuan pare. Awan pa pare, abay ko agsapsapo lang kay mabaling ko pag-applyan pare. Tay asa-asidig ko tapos na mabanog na tao. Sayang pare, saan mo nga hiring da sir ita? Hello, Tinay, bakit? At da impawit ko akwarta, lakay. Basta ang message ko kan ka. Agyaman ang launay, bakit? At damat lang na ipahuit mo kwarta. Manungal daw nga inuruuray ko na ita, bakit? Gumatang kanto iti groceries para kadagiti anak na. Itad mo no anya ti masapul da. No adda sobra, ikam ni nanang. Ta isumot ti mga asikaso kadagiti uping no kasta nga da trabaho. Jay da duma, i-savings mo. Okay, bakit? Siyak ti makamo. Sige nga rod lang hay, agpakada akon. Ag-text kan tulat na kanyak maalam ti impawit ko para kada kayo. Kita ama, amangan no adda manin mabayadan iji pagadalan. Bayadam no adda tapno malpasan. Okay, bye. Ay nawaw, apay akasta ti kawos mo, Bursyo. Nakasapatos kan naka-leather jacket ka mo. Ninanang mat, papan ko alaan di kwarta ngayon pawit ni Tinay. No kasta. Nagsweldo gaya man. Una lang, at dan isutin niya, wag na kanya. Kita gumatang ka iti para kadagiti ubeng. Uy, nanang. Nayunam, tapno at dabalunan da iti pagadalan. Una lang. Sige, agrobata kon. Da kayo man ang timakamu ka nagiti ubeng. Ay mabiit laang anak ko. Agtugaw ka man pa'y, tailistak laangan. Ay nawa, sala masapul nga ilistayo, nanang. Ilistak, taamangan numalipatam. Kaasi magdagiti ubeng. Woo! Para nyo! Saka magkaya palibusyo! Sumulat ka! Agyaman lang, pare. Asino ti ka doon dito'y balayo, pare? At nani bakit mo? Awan di bakit ko, pare. Nagawid di dyan lugar, kailo na kano naging tinatakil na. Perfect timing nga ron, kasta, pare. At dati ginatang kong harakin pulutan, pare. Ay nga, wow! Apa yung batang kay ti alak? Kahit andan sa may trabaho, minton bigat. Saan ako na sumuro kaya, pare? Sayang met, pare. Di bali, tadamot agipaw-paw it nga OFW yung asawak. Ure agri sa inang iti trabaho. Agbiag gamilata, pare. Wen angem. Awanin tingim na, pare. Mangirwarakit din iti siya ating glass. Narugyan ta. Di kan aginarte. Tamok nga uray sigakit kaili mo ti angot kinraman ti arak.
Kapag nakita ka, walang Ay, Apo. Ay, talaga mag-gam dito. Sa dinaw tinagapam, apay anabarbar ka anagawid. Ti pakadam kanyak iti agsapa kat mapanmula alaan ti pawit ni bakit mo. Isumat na lang. Ayan nga ron ti ginatang mo para kadagiti ubeng. Nakaturog da pa yun gapo iti kauuray dahan ka. Awan ba, nanang? Anya nga ron ti balunan da inton bigat. Kan nga iti kurta, nanang. Nakayumatan ni makamo amang i-budget. Ay na, bursyo aya. Di mo lang arudan nagatang ti impagatang ko. Nabartag ka pa'y anagawid. Hinton kwan, di ka manan sumrak iti trabaho. Agrason kan tumanag. Saan na masapul nga agrason lang iti busko, nanang? Na, kasano ko alaman? Agrason ako, hinton bigat man lang, nanang. Saan ako nagtrabaho? Anya ti kayat asawon ti ado-abote ti arak si kaunyok. Ay ako bakit? Agpudno ka man kanyak. Imay kadimanan ni Bursyo dito'y balay di awanak. Ay nawaw, kamali ka bakit? Apay kung mga umay ni Bursyo dito yung ay. Sigurado nga inranayo tinagsyat idi awanak. Saan ko nakalang haludit? Tadado mga buti, pinidot ko lang ritadalan. Isupay ama ilako. Dinakman ululbudan si kaunyok. Ay nawaw, saan bakit? Saan ang ululbud? Ay sis, dahil baglayang ita nakapagdalusak ita. Saan na mabalin amamuan bakit ko alam sa kami ita kong palak? Amangan mo ang pulong kita ka ni Malitinay. Mamwakla ang adati kadwang managinom dito'y. Makitam. Rumwar ka manan si Bursyo. Di ka matan matatao dito'y balay. Saat mo tamay parit ag-enjoy na lang? Gaputad daak ang mga asikasaw kadagiti putot mo. Tilamutan papapanam. No apay ngamin anag-resign ka iti trabaho. Ninanang mo, common sense mo Asino ti makaanong si ti kasi ang klase ti trabaho. At dang arod ti pawpawit ni Tinay agastusan tayo. Anya klase ti panunot day ta, Bursyo. Ninanang mo, oray sa anak agtrabaho nagbiag kamlata. OFW ni bakit ko? Innem abulan ni Tinay ijay abroad. Ngem awan pa'y pakakitaan na. Innem abulan meten ngagsaysayang ka iti kwarta. Tila adda paggasgasto sa met. Isungarod anang ipawit ni bakit ko. Tapno adda gastusan may. Hay, diya kamukan ka, Bursyo. Agsaysayang kalaeng iti kwarta. Asla diya ka may ibusan iti kwarta pali Bursyo. Ay no, OFW ni bakit ko pare. Mayat gayam no adda asawang OFW Ay, wala pare. Nakarelax ta. Wan nga ron pare. Day talayan nga nagulit ti malamid. Wala. Kaslatag trabaho lang ta. Tanda ti maro-uray pawit. No sakti sa kapare, ibagam ka ni bakit mo taga-brood mo ten. Wen ba nga akpay so? Kasalitak to man ni Elisa, tapaga-blodak man met. Ada na panunot ko, Elisa, bakit? Anya mananday taan na panunot mo. Bumak nang taada gusto ko Anya nga roday ta. Palubusan ka nga agabrod, bakit? Apay nalakaaya ti agabrod. Ano kabairal ni Malitinay? Sigurado ang mabairal met. No kayat mo, disikan ti agabrod unyaw. Siyak pa'y laang ti ibaon mo mo. Wen tapno agprogleso mamet ti biyag ta. Sardangan nak amok akayat mo lang ang agabrodak tapno adamot ti pagbisyo kas kini kumparim abursyo. Nagabrod lang ni bakit na agsaysayangan iti kwarta. Hello, Maritinay. Pasensya kan, Mari Elisa. Italaang anak kaawagak. Busy ak ngamin. Okay lang, Mare. Maawatak mat. Kumusta ka matan dito abroad, Mare? Nasaya at latamat, Mare. Da kayo nga Kasi ti Apo, nasaya at kam lang dito'y, Mare. Anya nga minantay ko ng mga ibagam, Mare. Nilakay mo, Mare. Ay, nawaw. Apay ni Bursyo, Mare. Saysayangan na ti kwarta apagbanban nugam. Day tala ang maagin inom ti aramidin na.
Itugot na pa yan nila kay kumare. Anya? Naibaga ka din ni katugangam ang nag-resign nila kay Mau. Saanan nga agtrap-trabaho? Ni, diyak ka mo ti may papaniti day tabanag, amare. Kaano pa ang nag-resign? Nabayagan ang nag-resign, mare. Imawagakkan ka ta ang mga numabain lang amang ibaga ti katugangam. Kantap no amumutan at aramidin nila kay mo ditoy. Pudno ka di tinadamag ko, nanang. Nag-resign mat gaya man ni Bursyo. Ay, nanak ko. Nabayagan ang nag-resign. Mabainak lang amin amang ibagakan ka. Ay, nawaw. Apay ka no ang nag-resign? Namnamaan na ti kwarta nga ipaw-pawit mo kankwana. Anya? Numabalain. Groceries latan ti ipawit mo. Kan kontrolum ti kwarta. Wala nang. Kasta nga ruden ti aramidak. No adda sobra, idulin mo pa'y lang. Di mo italak amin asweldom iti asawam, tamangan numasayang laang. Kat, anyangay nga ruden ti aramidan ni Bursyo itananang. Day ta makikakaaruba ti amuna nga aramidan. Narigat ang mabagbagaan. Di na pa'y maasikason dagiti anak yaw. Limastog idi na kaigam iti kwarta. Anya? Nanang, imawawag ka din ni Tinay? Apay ni Tinay. Di namot ngawin replyan dagiti message ko kang kuana. Mano abulan din asa na nagpawit iti kwarta. Apay, naibusan ti impawit na ken ka. Napayagan na naibos nanang. Mano abulan mo't nga wanin pawit na. Di na panunutan dagiti anak me. Ay nawaw, kano si katikadakkelan iti gasgastusan. Manulaang mo't nga iti gastos mo iti duwang nga anak yo ken Tinay. Ay nawaw, ngam responsibilidad na tagpawit nanang. Isungarot na pinalubusak nga gabrod. Pinalubusam nga gabrod tapno maaramid mo ti kaikayat mo kasta ka day. No apay ngamin ang nag-resign ka iti trabaho. Ita, agparikot ka no sa dino ti pangalaam iti kwarta. Pale, kaslada na nagsinapalekot mo. Masarak nga ro ti tasawak pare. Apay ni malitin ay pale. Di napot kami nun mapalunot ti mang pawit iti kwarta pare. Nakita tipos na di napalabas sa lawas. Nag-restaurant da kano ka nagiti gagayim na ijabrod. Anya? Dahito ti pakasigurak pare. Gas-gastusan dan ka nagiti gagayim na ijabrod ti sweldo na. Isungawan maipawit na. Kasano ngayon dito pare? Jak nga ro mo pare. Jak amuh na niya taramidan. Talagang awanan ti bibiyang ni Tinay iti pamilya na nanang. Ay nawaw, apay akastamot ti bagbagam si Kabursyo. Di yu ka di makitkita dagiti pos na. Agin enjoy jabrod. Say-sayang na lang ti suldo na. Naimbag kumamat ano ipahukitan na kami. Na, agtrabaho ka mo ngamin ah. Saan ati sweldo ti OFW nga asawam tinamnamaam. Nasayaan nga rod kasi nga aramidin na nanang. Ay sos, di ka man nagsao iti kasta si Kabursyo. Tauray si ka, sinaysayang mumat ti kwarta nga impaw-paw itnakan ka iti. No syakti si ka, agbiro ka iti pagtrabahuam. Si ka ti lalaki, si ka kumati numero 1 nga agdiskitar para iti pamilyayo. Saan nagaputan nagagat ni bakit mo akit agsadot-sadot kamatan. Apay akas na ti itsura ang Bursyo? Makapapagtit noon ti kwarta mare. Ay nawaw, anyat na pasamak aya? Saan nga rodan nga agpawit ni kumarem? Amangan kid din no nagtawtawag ken ka. Wen, idi na minsan. Nagkumusta laang. No umawag man ken kamare. Pakibagaman ta replyan na dagiti message ko ken kuana. Nalipatan lamot ngamin dagiti anak men. Mayat tibiyag na iya abroad. Kadda kami, agrigrigat kami. Sinayang mo ngamin ti trabaho pare. Imbis amayat ti swildom ijay, nag-resign ka kiday. Awanan ano sam ati agbirok iti sabali at trabaho. Narigat mo't no tila ang pawit ni bakit mo tinamnamaam. Ay nawaw, day tala ang tin-deliver dananang? Wan, groceries lang. Isumat ti impawit ni bakit mo. Ay nawaw, di namot ko na anayunan na iti kwarta. Awan lat ibagam no di kwarta la akanayo nag. O no? At damotin sa bali agas gastusan ay jay.
Eso nga awanan maipaw-pawit na. Sana kasta. Aguray ka nanang. At dan sama ti amuyo adyak ammo. Ala, ibagakon ti pudnukon ka. Naamuan ni bakit mo tinararamid mo. Naamuan na mutlaang ti may papan iti panag-resign mo. Nagpulong kayo? Sana siya. Diyak amo no asino tinangidanon kan kwa na. Ngamay salaang ti masigurado. Saan ang nagpawit iti kwarta, tawanan panagtalak na kan ka. Apay mo takas na tinay. Apay, anya manan ti reklamom. Mangipawit kay ti gastusan mi Uston ti mano abulan asinay sayang mo ti kwarta nagbambanugak bursyo. Anya? Di mo namnamaan amang ipawitak pay iti kwarta kan ka. Asino nga minti nang ibaga nga agresign ka. Alamatin abakit. Awan ti gastusan mi ditoy. Kas na ko nakitayan, di mo namnamaan amang ipawitak pay iti kwarta. Naglalaingamon ngay. Awanan. Inagdap nanti silpon na. Ay nasapa ka mat bursyo sa dino ti papanam. Anyang kumapay nanang. Agsapo lang iti pagtrabaho ka. Ijay. Medyo sentro. Ada ka ti hiring ijay. Ay kanasaya at mata na panunot mo ti agaplay manan. Kapilita rin Mayat day ta. Tulungam ni bakit mo. Saan kat aday tamang namnama iti kwarta nga ipawit na ti paglaingam. Laglagi pam anarigat ti trabaho ijay abroad. Ay nawaw! Ikam iti importansya ti kwartaan nagbanugan ti kapamilyam. Di mo sayangan kadagiti banbanag nga awan mat kaas-askan na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.